Dünyadaki bütün atletizm pistlerinde neden hep sola doğru, yani saat yönünün tersine dönülür? Hiç düşündün mü? Kısa rehberlerin bu bölümünde pistlerde neden hep sola doğru koşulduğunu anlatıyoruz. 1896'daki ilk modern olimpiyatlarda atletler sağa doğru koşturuldu ve hepsi yarıştan sonra dengemiz bozuldu, koşamadık diye şikayet etti. Bunun üzerine 1913'te kural değişti ve yön sola çevrildi. Peki neden? Cevap vücudunun fabrika ayarlarında saklı. İnsanların %90'ı sağlaktır. Çoğumuzun itiş motoru sağ bacaktır. Sola dönerken güçlü olan sağ bacak dışarıda kalır, daha uzun adım atar ve virajda vücudu içeri doğru iter. Sol bacak ise dengeleme görevi görür. Ayrıca kalbimiz solda olduğu için sola dönüşlerde oluşan merkez kaç kuvvetinin kan pompalamayı kolaylaştırdığı biliniyor. Yani sola koşmak basit bir kural değil, insan biyolojisinin bir sonucudur. Peki sen hiç pistte sağa doğru koşmayı denedin mi? Yorum yapmayı, paylaşmayı ve bizi takip etmeyi unutma.